destacaron transmisión de Tele 10 en el Carnaval de Uruguayana. La periodista Renata Tomasetti, una de las presentadoras del carnaval fuera de época para la televisación, destacó en su canal de entrevistas el trabajo realizado de manera exclusiva para llevar esta fiesta popular carioca a través de un medio argentino. Para mencionar, entre algunos números se puede destacar la llegada a 17 países, siendo los mayores consumidores de las tres noches el Brasil, Argentina, Uruguay y México. Lograron una cifra de reproducciones de 1.223.040 entre la emisión principal y los canales que retomaron la reproducción vía web. Diversos sitios especializados emitieron también en sus señales la cobertura de Tele 10. Esta tarea realizada gracias a la labor de 14 trabajadores dispuestos para dicho evento. Falando sobre carnaval, una curiosidad bien importante aquí. A todos ustedes que acompañaron pelo YouTube, na maioria dos canais e dos veículos de imprensa, foi transmitido a mesma imagem. A imagem de pista, a imagem das escolas, os closes, os destaques, os carros alegóricos, o público, né? E essas imagens foram transmitidas, realizadas por um link que todas as mídias receberam através do YouTube. Gratuitamente. Exatamente, Paulo, gratuitamente. E essas imagens, elas foram possíveis através da realização de uma mídia, de uma imprensa, de um veículo de comunicação televisivo e multimídias que se chama Tele 10. A Tele 10 merece o meu carinho, a minha homenagem, não somente, olha essa turma aí, ó. Aí estavam ainda faltando dois integrantes. Essa foto aí... Ai, fiquei arrepiada até. Essa foto aí da Tele 10, a gente fez essa foto às 8h30 da manhã de domingo. Olha só que legal. Às 8h30 da manhã de domingo, essa equipe aí, com muito sucesso, com muita dedicação, carinhas de cansados já, mas eles não mediram esforços para que as imagens que vocês acompanharam no YouTube, olha só, aí uns momentos, independente de qual foi o veículo que vocês estavam acompanhando, as imagens foram cedidas pela Tele 10, que é uma emissora aqui da nossa cidade vizinha de Passo de Los Libres e que fizeram um belíssimo trabalho. Eram 14 profissionais, para vocês verem que não é fácil a realização de um trabalho desses. 14 profissionais com muitos equipamentos, com uma ilha de edição. Eles trouxeram todos os equipamentos lá de Passo de Los Libres, nos carros. Vocês sabem que isso é burocrático. Vocês sabem que precisa de documentação, enfim. Eles vinham todos os dias aqui para realizar esse trabalho, né? Foram contratados pela prefeitura, claro, mas pela gestão municipal, que também está de parabéns. Olha aí meu colega jornalista, ó, Rubem. Rubem fez sucesso nos camarotes. Ele foi até no Gordo Belisco ele tá. Olha só, ele foi um sucesso. Muito bem-humorado, um querido. Foi um colega que dividiu os momentos de entrevistas comigo. Agradeço muito a minha confiança da Tele 10 por ter compartilhado e me convidado para fazer parte desse momento. Então, abraço Tele 10 aos irmãos argentinos que nos acompanham e parabenizar pelo sucesso que eles puderam transmitir também aqui as imagens, o carinho e a dedicação de todos. Parabéns, Tele 10, e muito obrigada. Tenho certeza que ano que vem eles vão estar aqui novamente, porque eles ficaram encantados com o nosso carnaval. Quem não fica, né? Coordinan acciones para prevenir el dengue. En el Salón Azul de Gobernación se realizó una reunión de trabajo articulado entre los ministros de Coordinación y Planificación, Miguel Olivieri, de Salud Pública, Ricardo Cardoso, y de Desarrollo Social, Adán Gaya, con el objetivo de coordinar acciones preventivas por probables brotes de dengue a través del programa de prevención del mismo. Ministro Ricardo Cardoso, Ministro de Salud Pública, en una reunión importante en el Salón Azul de Casa de Gobierno, junto a otros ministros, planificando sobre la prevención del dengue. Sí, efectivamente, una reunión muy, muy productiva porque estuvieron dos ministerios muy importantes como el de Coordinación y el de Desarrollo Social. Ustedes saben que estamos empezando a tener brotes de dengue y por lo tanto el gobernador nos dio instrucciones para que trabajemos de manera articulada, podamos sumar las distintas herramientas de cada ministerio para poder potenciar este trabajo en contra de los brotes.
¿Cuál sería la articulación de los distintos ministerios, el papel de cada uno de ellos, ministro? Bueno, cada ministerio tiene sus características. El desarrollo social tiene todo lo que significa el abordaje territorial, que para nosotros es fundamental. Lo técnico de salud pública, desde la sanidad, para poder abordar el tema de ataques a los focos, y por supuesto coordinaciones. Fundamental en todo el tema de justamente de la articulación entre los distintos ministerios, otros ministerios, otras entidades, entidades hasta del tercer sector, y por supuesto todo lo que significa capacitación. ¿Hay innovación en materia de prevención contra el dengue? Sí, así es. Estamos evaluando una serie de herramientas que el sector privado nos están ofreciendo, sobre todo en el control de larvas, y que es muy probable que en algún momento podamos aplicarla en estas cosas. Pero aparte, sobre todo en la evaluación de cómo están los índices larvarios en distintos lugares de la capital y de la provincia. ¿Cuáles son los lugares que más están teniendo brotes? Bueno, hoy hay algunos barrios de la capital, en Ituzaingó y en Paso de la Patria. ¿Ya con presencia de dengue, ministro? Sí, de dengue y chikungunya.